Bien, nuevamente para continuar con el tema de ruidos auscultatorios normales y patológicos respiratorios, vamos a terminar esta parte de hablar de dos términos que se conocen como cornaje y estridor. El cornaje y el estridor en muchos libros pueden escuchar simplemente como si fuese una sola palabra, es decir, o un solo término, cornaje y estridor. Estos dos términos hacen referencia a ruidos patológicos anormales que se presentan en casos de obstrucción de vías respiratorias superiores. Ya no hablamos, como en el caso de los crépitos y subcrépitos, de bronquiolos respiratorios terminales ni alvéolos, nada. Acá hablamos ya de lo que es la laringe, la tráquea y alguna vez en los bronquios gruesos, pero generalmente es laringe y tráquea. Entonces se denomina estridor aquel ruido audible a distancia, un ruido gutural, un ruido intenso, un ruido que se presenta tanto en la fase inspiratoria como expiratoria, que se produce por la obstrucción parcial de la laringe, generalmente en la laringe. ¿Ya? Y esto puede ser por muchas cosas, puede ser mecánico, que es lo más común, por ejemplo, un cuerpo extraño, un resto de alimento, que sea piedra, coágulo de sangre, o un tapón de moco, digamos, más seco, consolidado, etcétera, o mucus que puede obstruir parcialmente la entrada y salida de aire por estas vías respiratorias. Entonces, el estridor es un ruido inspiratorio y expiratorio intenso de tonalidad aguda que se escucha en ambas fases, ¿no? Y generalmente es un ruido que no necesita la auscultación con el fonendoscopio. Es un ruido que se escucha a distancia, sin necesidad del fonendoscopio. En cambio, el cornaje es un ruido que por su característica acústica se parece al graznido de un ganso o de un pato, o si quieren, el ruido producido por una corneta pequeña, ¿no? Esas que llevamos al estadio para hacer bulla o ruido, etcétera, unas cornetitas. O las que se utilizan también en la fiesta de cumpleaños de los niños. Entonces, por su característica acústica, ¿no es cierto? Entonces, cornaje, algunos lo llaman huélfago. Huélfago, ese término también se conoce como cornaje, ¿no? Pero nosotros preferimos utilizar el término cornaje por su característica acústica que parece que alguien estuviese tocando una cornetita pequeña, por eso se llama cornaje, corneta. ¿Ya? Y esto también se presenta en casos de obstrucción de vías respiratorias superiores, bronquios, laringe, ¿no? Tráquea, perdón. Entonces son ruidos muy intensos que se escuchan fácilmente sin necesidad de fonendoscopio. Obstrucción por cuerpos extraños a nivel de la laringe o tráquea, fundamentalmente laringe. Y no solo cuerpos extraños, también puede haber, por ejemplo, por el crecimiento paulatino y progresivo de una masa tumoral de la laringe, o cuerdas bucales, o de un ganglio, por ejemplo, que esté aumentando de volumen o de tamaño que puede comprimir y disminuir el diámetro de la luz de estos órganos, lo cual va a determinar la producción de esos sonidos anormales. Cornaje y estridor. Vamos a... Bien, esta imagen simplemente para que ustedes puedan recordar todo lo que hemos hablado hasta ahora. Los estertores, ¿no? Los estertores subcrepitantes, que ya la anterior clase una de las compañeras nos hizo recuerdo, que se subdivide en crepitantes de mediana, pequeña o gran burbuja, y algunos llaman estertores finos, medianos y gruesos. Y esto, si se fijan en esta imagen, ¿no? Es simplemente a acústica de acuerdo al lugar de producción. Fíjense, los que se denominan gruesos se producen en áreas o bronquiolos de diámetro un poco más grande, los medianos en las que son de diámetro más reducido y los finos o de pequeña burbuja que se llama ya son en los bronquiolos prácticamente terminales o respiratorios. Entonces, yo les decía, para conocimiento que ustedes puedan necesariamente saber que existe la subclasificación de los estertores subcrepitantes en pequeña, mediana y gran burbuja o finos, medianos y gruesos. Pero esto normalmente es de
carácter subjetivo, es decir, inherente a cada médico, cada estudiante que pueda auscultar y decir, para mí es de pequeña, mediana o gran burbuja. Entonces no se maneja mucho esto de la subclasificación en finos, medianos y gruesos, porque ya les he dicho, tiene una variación muy importante de carácter subjetivo, pero conozcan que sí existe. Los estertores crepitantes, si se fijan, es netamente alveolar, lo que les haya comentado, y los brotes pleurales están fuera del árbol respiratorio, están a nivel de la pleura. Eso como recordatorio simplemente. Otros ruidos anormales que van a encontrar en determinadas patologías que son muy frecuentes, como es la neumonía, el desarme pleural, las lesiones cavitarias y todo lo que se refiere a neumotórax. Hay muchas causas de neumotórax, desde un espontáneo hasta traumático, ¿no? Sea por accidentes, agresiones físicas, un arma blanca, objetos punzocortantes, etc. Entonces es muy frecuente. Y las neumonías, ni qué decir. Entonces, estos ruidos, más allá de esos ruidos que hemos escuchado como crépitos y todo lo demás, los subcrepitantes, roncos, sibilancias que hemos aquí hablado, estos soplos simplemente se refieren, o estos ruidos patológicos se denominan soplo, se refieren o se llaman así porque acústicamente tiene una audición, una característica auditiva semejante a un soplido. ¿Y qué es un soplo? Pues es como si ustedes ahorita agarrarían su, qué sé yo, su torta de cumpleaños y quieren apagar la vela, soplan nada más, y ese sonido característico que ustedes van a producir al tratar de apagar la vela, por su audición similar de esos ruidos en el pulmón, se conoce como soplo. Ya vamos a ver también soplos cardíacos. Entonces, estos soplos no son nada más que el ruido laringotraqueal, chicos, el ruido laringotraqueal o la respiración bronquial o el soplo glótico, que también en algunos libros se conoce así, que es un ruido respiratorio normal, ¿no? Y este ruido respiratorio normal, se haya mencionado también que no se escucha más que en esos lugares donde existe las zonas de producción. Por ejemplo, hemos dicho laringe y tráquea, ¿no? En la parte anterior o lateral o la parte anterior del cuello, en la parte posterior a nivel de la séptima cervical. Eso es lo que habíamos dicho. Si ustedes escuchan esta respiración laringotraqueal en alguna otra zona, significa que hay un territorio de consolidación pulmonar, es decir, un bloque neumónico. Entonces, estos soplos que estamos viendo acá, soplo tubárico, ampórico, cavitario, fundamentalmente, no es nada más que la transmisión del ruido laringotraqueal por una columna de aire hasta el lugar donde existe el tejido pulmonar alterado. No puede ser alterado por una condensación pulmonar, como os he dicho, por la presencia de una cámara de resonancia, como en el caso de una cavidad, o por la presencia de líquido, como en el caso del desarme pleural. Entonces, la única diferencia es que varios de estos son muy apagados y tienen un timbre que varía de acuerdo a las características anatómicas y físicas de ese segmento pulmonar que tiene esa alteración. Entonces, cuando hablamos de soplos, los chicos, acuérdense que estamos hablando de que no es nada más que la transmisión de un ruido respiratorio normal, como es la respiración laringotraqueal, y que se altera estetocacústicamente por la modificación que sufre esa transmisión por tejido pulmonar alterado. ¿Ya? Entonces, ese es el concepto de los soplos. Y es muy importante porque simplemente con la auscultación nosotros ya podemos hacer una especie de un diagnóstico casi certero, ¿no? Si yo encuentro, por ejemplo, un soplo pleurítico, con seguridad que hay un desarme pleural ahí. Si escucho un soplo tubárico, para mí es una neumonía. Ya veremos el agente, etcétera, de acuerdo a un cultivo de expectoración, pero en este caso, hablando del examen físico y a la auscultación pulmonar, la presencia de un soplo tubárico va a decir que hay una neumonía ahí. Entonces, vamos a empezar a hablar qué significa el soplo tubárico. Ya habíamos dicho en esta imagen, chicos, fíjense, acá está todo lo que hemos dicho en este momento, ¿no? Cornaje, estridor, luego vemos los roncos, que está a nivel de los bronquios, ¿no? Por la presencia de secreciones que generan los roncos. El espasmo de los bronquios de mediano y pequeño calibre o la disminución de la luz va a determinar la formación de los, sibilancias, ¿no? Y la presencia de secreciones a nivel de los bronquiolos casi terminales o los bronquiolos de pequeño calibre van a encontrar los estertores subcrepitantes y a nivel de los alveolos van a encontrar ustedes los estertores crepitantes.
Ese es anatómicamente donde se producen los diferentes ruidos. En este caso, si hablamos del soplo tubárico, ven ustedes en esta diapositiva, esta imagen es un bloque o representa un bloque de consolidación pulmonar. ¿Esto qué significa? Que el alvéolo está lleno de secreciones y que no ingresa el aire de manera normal porque está ocupado por bastante cantidad de secreción. Acá tenemos otro que es en la región inferior del pulmón izquierdo. Entonces, cuando nosotros colocamos el fonendoscopio en esta zona, este ruido laringotraqueal va a ser transmitido por todo esto, ¿no? Y se va a modificar ese ruido que se transmite por este tejido pulmonar condensado. Y esto va a generar un ruido que acústicamente es de tonalidad intermedia, es decir, de intensidad intermedia. No es tan intenso como el soplo glótico, el soplo laringotraqueal o la respiración bronquial. No es intenso. No sé si ustedes les he recomendado que se ausculten la parte anterior del cuello para que ustedes puedan escuchar las características de la respiración laringotraqueal normal. Entonces, en relación a ese ruido, es poco intenso, es inspiratorio, fundamentalmente, también se puede escuchar durante la expiración, pero de una tonalidad más apagada, no tan intensa como esta respiración, ¿no? Y se la imita queriendo pronunciar o disponiendo los labios para pronunciar de manera sucesiva la letra EI, AEI, ¿no? Es decir, ponen los labios, pero ustedes sacan el aire, es decir, ay, ay, ay. Esa es más o menos la imitación que les puedo hacer de un soplo tubárico. Y este soplo tubárico significa que existe una condensación pulmonar. ¿Y cuál es la que causa? Fundamentalmente neumonía. Obviamente las neumonías típicas. Y ustedes van a ver en cuarto año que no se presenta en todas las fases de neumonía. Por ejemplo, en las neumonías atípicas causadas por el virus, por ejemplo, por el COVID, no van a encontrar un soplo tubárico, salvo que se acompañe de una neumonía o un bloque neumónico, porque la neumonía por virus se conoce como neumonía típica o neumonía a focos múltiples, pequeños foquitos de consolidación pulmonar que no llegan a determinar una zona bien hepatizada o consolidada, por lo tanto no van a escuchar ustedes un soplo tubárico, ¿no? Entonces, en los soplos, las neumonías típicas o un bloque neumónico, ustedes van a encontrar necesariamente el soplo tubárico, pero no en todas las fases o etapas. Ya van a ver en neumología que existen 4 fases o etapas de la neumonía, ¿no? Fase de hematosa o de congestión, fase de hepatización roja, fase de hepatización gris y la fase de resolución. En la primera fase y en la última fase, que es la de resolución, ya no van a escuchar el soplo tubárico, sino simplemente en la fase de hepatización y fundamentalmente en la hepatización roja. Ya van a ver en neumonía qué significa cada una de esas, no se preocupen. Entonces, si escuchan ustedes un soplo tubárico, tienen la posibilidad de decir que hay neumonía en esa zona. Ahora bien, vamos a ver otro tipo de soplos, que es el soplo cavitario. El soplo cavitario no es nada más que la transmisión del ruido laringotraqueal nuevamente, que ha sido modificada durante su conducción por la presencia de una lesión cavitaria en el pulmón. Generalmente en el vértice, chicos, las cavidades pulmonares están más ubicadas en la parte del vértice del pulmón. Muy poco frecuente, muy raro encontrar en otros segmentos pulmonares que no sea el vértice pulmonar. Entonces, esta lesión cavitaria o este ruido laringotraqueal es modificada porque en el interior del pulmón existe una cavidad con contenido de aire, pero no es el aire el que modifica, sino esta cavidad de paredes delgadas, como ustedes están viendo acá, de paredes delgadas, va a actuar como una cámara de resonancia. ¿Ya? Es como cuando entran ustedes a un, perdón, estoy empezando a pasar otra vez, cuando entran a un aula vacía grande, ¿no? Sin muebles, etcétera, o entran a una casa vacía, o directamente cuando van ustedes de paseo y entran a una caverna, ¿no? Ustedes hablan y tienen una especie de eco, ¿no? Hola, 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 hola. Pero no tiene la misma intensidad de respuesta de voz. Si ustedes gritan, hola, esa cavidad que actúa como una cámara de resonancia va a decir hola, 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 y va a ir apagándose. Entonces, este ruido laringotraqueal se modifica por la presencia en el tejido pulmonar de una cavidad que actúa como una cámara de resonancia, ¿ya? Entonces, en este caso,
acústicamente se le ha comparado como cuando ustedes estarían o pondrían los labios dispuestos a pronunciar la letra G, G, ¿ya? Entonces, perdón, la letra O. Entonces se escucha como más o menos así. El otro era, ¿no? Por eso les voy a recomendar, chicos, después de escuchar unos ruidos que vamos a ver de los crépitos y todo lo demás, que ustedes puedan entrar a cualquier página de semiología para que ustedes ausculten. Digo, hay videos, tutoriales de los ruidos, cómo se escuchan inclusive estos soplos pulmonares. Entonces, el soplo cavitario significa que en el interior del pulmón existe una lesión de cavidad. Luego tenemos el soplo anfórico, como ustedes están viendo, hemos hablado ya del soplo tubárico, el soplo cavitario. Luego vamos a ver el soplo anfórico. El soplo anfórico se presenta en la misma característica que la anterior cuando existe, ¿no?, el ruido laringotraqueal que se transmite hacia una lesión cavitaria, pero en este caso es de paredes muy delgadas, y acá tiene necesariamente un tejido de condensación pericavitaria. ¿Ya? Se presenta en esas circunstancias. Tiene una característica más que todo metálica, es decir, de un sonido metálico. Es como si alguien estuviese tocando uno de esos triángulos, ¿no?, pequeñitos que hay en los desfiles musicales, estoy hablando. Y ustedes escuchan como un tintineo metálico en la lejanía, ¿no es cierto? Ah, ese es un triángulo, alguien está tocando. O sea, más o menos parecido a eso, como un sonido lejano, o como si habría un goteo permanente, digamos, de una estalagmita o estalactita, donde está goteando y cae sobre una base de agua, y escuchan ustedes un sonido clic de lo que cae la gota, ¿no es cierto? Pero tiene un timbre metálico porque hay una cavidad ahí. Entonces es mucho más apagado, es mucho más difícil de escuchar que el soplo cavitario, ¿no? Entonces parece ser lo mismo, pero resulta que acá se apaga un poquitito por el tejido de condensación pulmonar que está rodeando a la lesión cavitaria. Ahora, en otras circunstancias donde ustedes van a escuchar, pero de manera de verdad clarita, el soplo cavitario, perdón, el soplo anfórico, es en los casos de neumotórax. Esa es la principal causa en la cual van a encontrar ustedes neumotórax. No importa si es espontáneo o traumático, etcétera, pero el neumotórax significa que en la cavidad pleural hay mucho aire, lo cual no debería de haber. Entonces lo que hace es colapsar al pulmón, y acá hay cualquier cantidad de aire que está fuera de los alveolos, obviamente, sino en la cavidad pleural, y esto determina a la ausculta pulmonar la existencia de un soplo anfórico. Ustedes escuchan eso, sí es neumotórax, directamente, ¿ya? Y finalmente hablamos de lo que es el soplo pleurítico. El soplo pleurítico generalmente se presenta en los casos de derrame pleural, pero no en el derrame pleural en sí, porque el derrame pleural produce atelectasia o oclusión, no oclusión, sino colapso de los alvéolos por la presión y el peso del aire que se encuentra, perdón, del agua que se encuentra en la pleura. Por lo tanto no genera ningún ruido, es decir, hay un silencio respiratorio. En este caso, el soplo pleurítico van a encontrar por encima del límite superior del derrame pleural. ¿Ya? A ese nivel generalmente se escucha más que todo cercano a la columna vertebral, es decir, en la parte posterior. Y la característica es que es generalmente expiratorio, soplo pleurítico en E, soplo pleurítico en E, y es de presentación expiratoria. Si dice E, significa como si ustedes estuviesen disponiendo los labios para pronunciar la letra E, ¿no? E, pero en vez de decir E, ustedes soplan. O sea, esa es la característica acústica. No se olviden. O sea, más o menos ese es el timbre. Yo lo estoy imitando, les digo, les voy a recomendar escuchar esos ruidos en sus búsquedas de internet. Entonces, el soplo pleurítico se presenta más en la fase expiratoria. Es mucho más apagado que los anteriores soplos que estamos mencionando, es decir, se escucha muy apenas. Y generalmente se escucha cuando el derrame pleural está de mediana intensidad o de mediana cantidad. En los pequeños derrames no se escucha, en los grandes derrames tampoco, ¿no?
y cuando el derrame se está absorbiendo o está disminuyendo, también tiende a desaparecer. Entonces son los 4 tipos de soplos que ustedes tienen que estar pendientes porque es fácil de escuchar, ¿no?, cuando justo estamos en la época en la que debemos auscultar. Por ejemplo, ya les he dicho en la fase de hepatización roja, el soplo tubárico. Hasta ahí, chicos, no sé si esto de los ruidos anormales patológicos, normales y patológicos, lo tienen bien claro o es que hay alguna duda. Adelante, antes de pasar a la auscultación de la voz. Adelante, chicos. ¿Está todo claro? Todo está claro, doctor. Sí. Ya, muy bien. Esto de la auscultación pulmonar, después de identificar los ruidos normales, tienen que hacer los ruidos anormales y finalmente terminamos con la auscultación de la voz. Y para eso, para auscultar la voz, ustedes saben muy bien que hay que hacer que el paciente repita una palabra que tenga muchas consonantes. Normalmente nosotros decimos 33, como ven en la imagen, ¿no? Se dice 33 y la persona tiene que repetir la palabra 33, pero con emitiendo una voz bastante clara, ¿sí? Y con una intensidad, no gritando tampoco, hablando entre dientes nada más, porque hay mucha gente que no quiere colaborar. Diga 33, por favor, le decimos. Y el paciente, 33. Otra vez, por favor, más fuerte. 33, como haciéndonos un favor. Entonces, hay que explicar al paciente que necesitamos escuchar bien y que pronuncie las palabras que nosotros estamos haciendo. Mientras pronuncia las palabras, nosotros recorremos todo el tórax 33 de un lado, al otro lado 33, 33, es decir, una sola vez. Ya no vamos a estar ahí 33, 33, 33 en una sola zona, para nada. Entonces, y esto, la auscultación de la voz va a depender muchísimo del tono y timbre de la voz de las personas. Cuando hay personas que tienen una voz grave, no como aquellos cantantes de ópera, creo, creo que son, no me acuerdo qué nombre tienen, los que chillan o los que gritan o las que gritan, no sé si son tenores, barítonos o no sé qué, y aquellos que tienen una voz bastante grave, ¿no? Esas son las que generalmente transmiten de mejor manera las vibraciones vocales, ¿no? Aquellas personas que tienen una voz aguda, por ejemplo, si comparamos el sexo femenino con el masculino, es mucho más notorio la transmisión de la voz en los pacientes varones porque su tono es más agudo y en las damas por el tono que es mucho más, perdón, mucho más grave y en las damas es mucho más agudo, entonces la transmisión de la voz es menor. Sí, no, es normal, estoy hablando, ¿no? Y eso depende, ya les he dicho, de las cualidades propias de la voz. También depende del grosor de la pared torácica. Si hay una persona con obesidad, si hay una persona bastante musculosa, entonces obviamente se va a atenuar esa transmisión de las vibraciones vocales por esa pared que está más gruesa, ¿no? Y también depende, obvio, de la intensidad con la cual uno pueda pronunciar la palabra que se le ha pedido. 33, 33, carretera, carretera, etc. Puede haber quizás algunas otras palabras más, pero generalmente nosotros decimos 33. Entonces, esta terminología médica, chicos, se van a aprender muy bien, porque generalmente en la descripción o en la presentación del caso o en la manifestación de lo que han encontrado en la historia clínica van a poner ustedes seguramente a la auscultación de la voz, paciente con pectoriloquia áfona en región interescapular del lado derecho. Entonces, ¿qué es la pectoriloquia? ¿Qué es broncofonía? Normalmente la transmisión de la voz a la auscultación, cuando el paciente habla, ¿no?, normalmente se percibe a la auscultación una especie de vibraciones vocales o la misma, o sea, se escucha, mejor dicho, no se percibe, no es como la palpación. Se escucha la voz, pero no se la escucha de manera clara. Es decir, si yo digo, por ejemplo, como acá, broncofonía, ¿no? Si nosotros auscultamos el pulmón, cuando yo digo broncofonía, entonces se va a escuchar una especie similar a esa palabra, pero no tan articulada ni tan clara, ¿no? Y eso es lo normal que se debe escuchar en la transmisión de las vibraciones vocales, porque tienen que pasar diferentes estructuras desde el lugar donde se originan las cuerdas vocales hasta la superficie del tórax. Entonces, cuando existen alteraciones de la transmisión de las vibraciones vocales, de la voz o de la palabra, se conoce como broncofonía. Entonces, ¿qué es broncofonía? Es la audición de la voz auscultada en forma intensa y por encima de lo normal.
pero sin distinguirse palabras claras. Es decir, ustedes mismos pueden hacer la prueba, poner entre dos compañeros, digamos, el fonendoscopio, y se ponen a conversar, el otro empieza a conversar, van a escuchar ustedes la voz, pero no van a escuchar de manera tan clara, es decir, todas las palabras que van a percibir al fonendoscopio. Cuando se percibe de manera intensa esa voz, se denomina broncofonía. Cuando ustedes, además de escuchar el aumento de la intensidad de la voz a través de la auscultación, pueden distinguir claramente una palabra articulada, se denomina pectoriloquia. Pectoriloquia quiere decir pecho que habla, ¿no? Entonces, si el paciente dice, yo fui a Santa Cruz, ¿no? Ustedes van a poner el fonendoscopio y en el tórax van a escuchar nítidamente y además aumentado con intensidad, yo fui a Santa Cruz. Normalmente las vibraciones vocales, o mejor dicho, la voz, no se percibe claramente las palabras articuladas. Entonces, la broncofonía es simplemente el aumento en la intensidad de la audición de voz. La pectoriloquia es el aumento de esa intensidad, pero además se distingue claramente la palabra articulada. Y la pectoriloquia áfona es la voz cuchicheada, es decir, es la audición de la voz o de la palabra que ha emitido el paciente, pero de manera clara cuando el paciente lo emite de manera cuchicheada, es decir, en voz baja. Si yo le digo al paciente, para que me entiendan, por favor diga 33, pero en voz baja. Entonces el paciente dirá 33, como cuando nosotros charlamos, ¿no? Pásame la pregunta 5, ¿no? O sea, eso es lo que normalmente ocurre. ¿Cuál? La 5, no tengo. La 4 tampoco. Bueno, eso es lo que hacemos cuando metemos chanchos, ¿se acuerdan, no es cierto? Bueno, todos hemos sido universitarios, pero yo no quiero decir que metí chancho, ¿no? Pero entonces, la voz cuchicheada que el paciente emite dice, diga 33 por favor, pero en voz baja o cuchicheada. Entonces, el paciente dice 33. Y ustedes, como están con el fonendoscopio en el tórax, van a escuchar claramente la palabra 33. Es decir, el paciente dice 33 y ustedes escuchan 33. Entonces, a eso se denomina pectoriloquia áfona, es decir, pecho que habla. Áfona cuando el paciente emite en voz baja y escuchamos claramente la palabra cuchicheada. Todas estas cosas, broncofonía, pectoriloquia y pectoriloquia áfona, se presenta en los casos de neumonía, chicos. Neumonía. ¿Sí? No puede haber más, o sea, puede ser neumonía bacteriana, puede ser neumonía tuberculosa, o que sea una lesión tumoral con consolidación parenquimatosa alrededor, etcétera, etcétera. En los casos de consolidación pulmonar o neumonía, van a escuchar ustedes o broncofonía o pectoriloquia, o van a escuchar también la pectoriloquia. Y para terminar esta parte, egofonía. ¿Qué es la egofonía? Se denomina también voz de cabra. ¿Ya? Es una voz muy aguda, muy chillante, estridente inclusive, pero no es de una tonalidad tan alta. Se escucha en el desame pleural, por encimita de la columna superior del desame pleural. Se dice voz de cabra porque es una voz más o menos entrecortada. Es para que me entiendan más o menos como cuando ustedes agarran esas radios antiguas donde está hablando, ¿no es cierto?, que si el locutor y está empezando y lo apagan y dice, cuando yo, o cuando hablamos por celular, no se te escucha entrecortado, decimos, esto es más o menos parecido, pero es una voz muy chillante, parecido al balido de la cabra, por eso es voz de cabra, ¿no? Y cómo habla, bueno, me tengo que rayar, mira, hasta para que me entiendan ustedes, ¿no? Voz de cabra, pero mucho más estridente, más chillante, más agudo, ¿no? Entonces, ¿eso qué significa derrame pleural? Es decir, no van a encontrar ustedes en una neumonía, ni en cavidad, ni en otros, ni en asma, ni en nada de nada, más que en un derrame pleural. Voz de cabra o egofonía. Entonces, con todos esos términos que les estoy mencionando, chicos, lo único que tienen que hacer ustedes, ¿no?, es mencionar qué es lo que han encontrado y en qué zona. Entonces, para terminar, la auscultación pulmonar tiene que seguir una secuencia lógica, ¿no? Ya les he dicho, puede ser en forma de S, como están viendo acá, o en forma de Z, no hay problema, vienen acá. No se ausculta, como ven, la zona escapular, porque hay la escápula, sí, desde arriba vértices pulmonares, y en la zona infraescapular, que es todo esto, hay mayor espacio, por lo tanto tienen que tener mayor tiempo la membrana del fonendoscopio colocando en diferentes zonas. Eso es muy fácil, es práctico y todo lo demás. Ahí nos falta todavía esto. Para terminar, chicos, esto de la semiología respiratoria,
fíjense, ¿qué es lo que tienen que hacer ustedes una vez que ya hemos conocido cuáles son los ruidos normales, cuáles son los anormales, para qué sirve la inspección, para qué la palpación, percusión y auscultación? Entonces, normalmente nosotros decimos, por ejemplo, ¿qué es lo que ponemos en la historia clínica o en la presentación de un caso clínico, un Ateneo, etcétera? Decimos a la inspección, estamos hablando del tórax, ¿no? Inspección, tórax cilíndrico simétrico. No se olviden que hemos hablado de la inspección estática, dinámica, etcétera. Sin adenopatías, tipo respiratorio, torácica superior, hemos hablado de los tipos de respiración, a la palpación, ampliación y amplexación conservadas. Ya ahí hemos visto la maniobra de Joao, la maniobra de la Seige, etcétera, ¿no? Y también hemos visto que a la palpación tenemos que ver las vibraciones vocales. Las vibraciones vocales normales o conservadas. Estamos hablando de un tórax, cómo se expresa o cómo nosotros podemos referir el tórax de característica normal. A la percusión, hemos hablado de los tipos de sonoridad que vamos a encontrar en el tórax, y si encontramos con todas las características que hemos dicho, claridad o pulmonar en el lado derecho hasta el quinto espacio, luego matidez hepática en el lado izquierdo, claridad pulmonar a partir del segundo espacio, submatidez por la silueta cardíaca, y luego timpanismo en el espacio semilunar de Traube, etcétera. Entonces se denomina directamente a la percusión sonoridad conservada. Y finalmente a la auscultación, todo lo que hemos visto hasta estos días, ¿no? Buena entrada de aire en ambos campos pulmonares. El ACP, si significa eso, buena entrada de aire en ambos campos pulmonares, estaríamos haciendo referencia a la respiración laringotraqueal, es decir, al ingreso y a la salida de aire, o al soplo glótico, ¿no es cierto?, o a la respiración bronquial. No decimos nosotros generalmente, acá al menos, ¿no? No sé, en otros países deben quizás mencionar, no decimos respiración laringotraqueal normal, decimos con buena entrada de aire en ambos campos pulmonares, ¿no? Y después decimos el MVC, quiere decir murmullo vesicular conservado, cuando es normal, ¿no? O ustedes pondrán murmullo vesicular disminuido, murmullo vesicular aumentado, de acuerdo a lo que ustedes encuentren en el paciente. Y ACP quiere decir en ambos campos pulmonares. Entonces, buena entrada de aire en ambos campos pulmonares, murmullo vesicular o murmullo pulmonar conservado en ambos campos pulmonares. Estamos viendo la generación de los ruidos respiratorios normales. Y como ven, no mencionamos nosotros la respiración, o mejor dicho, el ruido respiratorio que es el broncovesicular, ¿no? Y cuando hablamos de si hay existencia o no de ruidos agregados, siempre tienen que mencionar, aunque no haya, ¿no?, la inexistencia de los ruidos agregados. Entonces, sin ruidos agregados. Ahí ya estamos hablando de los ruidos patológicos o ruidos añadidos, etc. Y finalmente, lo que acabamos de hablar ahorita, vibraciones vocales a la auscultación, ¿no? Vibraciones vocales conservadas. Entonces, esa es la forma de representar un tórax normal. Pues, supongan que el paciente ha venido porque tiene, qué sé yo, a ver, úlcera gástrica, digamos. Entonces se supone que la parte respiratoria está perfectamente normal y se la expresa así. Ahora, si ustedes escuchan o encuentran algún tipo de alteración, entonces dirán, por ejemplo, a la inspección, en vez de colocar tórax cilíndrico simétrico, pondrán lo que ustedes han encontrado. Por ejemplo, a la inspección se observa abombamiento de la parte inferior del hemitórax izquierdo, por ejemplo. Y a la palpación dirán con disminución de la ampliación y amplexación torácica o disminución de la expansión torácica. En el mismo lado, obviamente, si están viendo que hay una anormalidad en el lado izquierdo, con disminución de la expansión torácica en el hemitórax izquierdo. A la percusión se percute matidez o submatidez en la región infraescapular del lado izquierdo. Estamos viendo que hay una patología en el lado izquierdo. Y dirán a la auscultación con disminución o abolición de la entrada de aire en el lado derecho con murmullo vesicular abolido en la región infraescapular derecha, ¿no? Y dirán ustedes, se ausculta, por ejemplo, que es un soplo tubárico en región infraescapular derecha. Entonces, con todo eso, nosotros vamos a lograr integrar lo que se denominan síndromes, que ya van a ver ustedes en neumología, el síndrome neumónico, el síndrome de derrame pleural, y el síndrome de atelectasia, el síndrome de atrapamiento aéreo, el síndrome, qué sé yo, de neumotórax, es decir, de casi todas las patologías. ¿Y qué quiere decir síndrome? Ya saben, ¿no? Conjunto de signos y síntomas. ¿Y cómo van a hacer eso? A través de inspección, palpación, percusión y auscultación. Les voy a dar un ejemplo que van a ver en neumología, no se preocupen. Por ejemplo, un síndrome de derrame pleural. ¿Qué es el síndrome de derrame pleural? Quiere decir que hay líquido en cavidad pleural. Entonces, ¿qué van a encontrar
Ya fíjense que van a encontrar a la inspección. A la inspección van a encontrar un abombamiento del hemitórax afectado. Si hay un derrame pleural en el lado derecho, el tórax va a cambiar de forma. Y si es moderado o grave el derrame, entonces va a estar abombado el hemitórax derecho por la presencia de líquido. Entonces ahí ya pondrán ustedes ¿qué integra? Síndrome a la inspección, abombamiento del hemitórax derecho, o sea, en la parte inferior del hemitórax derecho. A la palpación, obviamente, por la presencia del líquido, cuando ustedes hagan las maniobras de expansión y elasticidad torácica, va a estar disminuido necesariamente porque el agua ofrece una resistencia natural a la expansión torácica. Entonces dirán ustedes a la palpación en el desarme pleural, disminución de la expansión torácica y vibraciones normales apagadas o si quieren sin vibraciones vocales. ¿Por qué? Porque el líquido no transmite las vibraciones vocales. Ya les voy a mencionar ahorita para que se acuerden qué quiere decir esto. A la percusión, ¿qué van a encontrar si hay desarme pleural? Matidez, pues, ¿no? Entonces dirán, a la percusión, matidez. Y a la auscultación, ¿ustedes qué van a encontrar? Murmullo vesicular disminuido, van a encontrar o crépitos, o van a encontrar soplo tubárico, o van a encontrar a la auscultación de las vibraciones vocales, van a encontrar ya sea broncofonía, pectoriloquia o pectoriloquia. Entonces, ¿qué integra el síndrome de derrame pleural? A la inspección, abombamiento del hemitórax afecto. A la palpación, ustedes van a ver disminuido la expansión y elasticidad torácica y disminuido o abolido las vibraciones vocales. A la percusión, matidez, y a la auscultación, ustedes van a, en el caso de, perdón, me estoy equivocando, les he dicho pectoriloquia, nada que ver, no estamos hablando de desarme pleural. Entonces, a la auscultación, ustedes van a escuchar silencio respiratorio, ya no hay entrada de aire, no hay murmullo vesicular, etcétera, etcétera. Y pueden encontrar el soplo pleurítico. Entonces, ¿qué integra el desarme pleural? Todo lo que les he dicho. ¿Y qué integra una neumonía? Lo que les he dicho, pectoriloquia, broncofonía, etcétera, etcétera. Entonces, eso van a ver, chicos, en neumología, no se preocupen. Bien, tenemos menos de un minuto. Les voy a, por favor, pedir que ustedes escuchen los ruidos. La próxima clase, antes de entrar a semiología cardíaca, les voy a hacer escuchar los ruidos que yo tengo para que ustedes ya puedan ubicarse más o menos, pero ya les digo que estén viendo ustedes sus propios videos bajando de internet. Hay bastantes videos que muestran la forma correcta de auscultar y obviamente todos los ruidos en audición. ¿Ya? Muy bien, ahí quedamos, chicos. Nos vemos el día lunes para terminar e iniciar semiología cardíaca. Que les vaya muy bien. Hasta luego, doctor. Gracias. Doctor, gracias. Gracias, doctor. Chicos. Hasta luego. Chao, chao.